Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 32. Dagiti killo nga aramid ti managdakdakas, ti mangyag iti mismo apan nakatnagna, nga masalakniban ti naimbag a tao, babaan iti kinataknang na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pilay mo tiyo kabalyok, madam. Kasano ang mapartakan na ti agtaray, numapan ko pa siya rin ti rancho. No saan ang makataray ti kabalyom? Saan kang agkabalyo? Magnakan? Ang naglawat ti aglawlaw ti rancho, madam. Malamton ang makadano nak itipong to. Agsubli akpay. Adula amin na pambar mo. No kayat mo day ta kabalyo. O sige, aramatem nga agwanawan. Ngam no saan, magmagnakan. Anusak lang aruden ti pilay a kabalyo, madam. Narigat ti magmagna. Nang runa no napudot ti panawan. Ha? Kayat mo matlagayam. Adupay laeng nga artem. Manipod naglibas tayo iti pagbalutan. Dito'y tayo latan unag ti gukayab nga glemlamang. Kasla tayo matlaang balod. Ang amimbag dito'y tawan ti pulis nga agbambantay. Kan mangibabaon kada tayo. Unmat kiti ngam kasla tayo saksakulap. Makarwar tayo lang iti rabi. Narigat mat nga rod ti rumwar iti aldaw. Tamangan no adda pulis ang makakita kada tayo. Sapay basit man ang tikiniing nga imbilag tayo, itinaanupan tayo nga alingo. Makaumapay gid din ti kiniing alingo. Kalding kumamat. Uno saan, oray urbon ti baka. Inikan na kiti idea. At darancho di tapatad saan ka di. Kayat mo asawan. Sumalog tayo. Tain tayo mangagab iti baka, bossing. Nagdamat na dadaal nga alad. Kan nagdamat tugot ti basi tabaka. Ay, saan lang at tugot ti baka? Adda pa'y tugot ti butas. Adda nga tamangagab anagala iti baka. Ay, tarimaanak ti alad. Kalpasan na, inak ibaga kini Madam Alia tinapasamak. Ay sos, adamot na nagagab iti baka. Manang, gumatangak man iti dano. Naibus ti balon ko a dano. Naggapo ka kadimanan di tarancho ni Bakat Alia? Wen manang, awan ka di tinakita yu alimmabas a naggapo iti rancho, manang. Adda nangeg ko alalaki alimmabas itay parbangon. Ha? Ken kasla adauni ti baka anangeg ko. Ay Adan samot ukod da abaka. Nakita ngamin ang nadadal ti alad iti rancho. Ken adda tugot ti baka. Ken tugot ti butas. Na, kaawatan nga rod. Nga adda innala da abaka. Jay siguro bumalasang abaka. Wano bumaro ti inalada, manang. Ay uwan ta saan damot akabailan nga ukudan dagiti dadakkel abaka ta lumaban dagiti no saan anaruwam amatalyan. Apay nga imay ka ditoy, at di ka kat nagbantay ije rancho. Umay ko ibaga, nga danadadal apasat ti alad ije rancho, madam. Nakitak pa nga datugot ti basit abaka, kan tugot ti butas. Anya, di mo kunaan nga damang ngagab anangala iti baka. Saan nakasigurado, madam? Ta saan ko ang nakita? Ngam adda imbaga ti agbambantay iti istor iti asidag ti rancho, madam. Anya ti imbaga ti agbambantay iti store. Adda kano nangag na alimabas alalaki iti parbangon. Kan adda kano pa'y uni ti baka anangag na. Anya nga rod nga ti serbio matangtangdanan nga agbantay iti rancho. Madam, para aldawak not nga agbantay. Awan mo titinangdanan yung agbantay iti rabi Anya, nagdakulan ngay agastos ko dayta, no sa bali pa'y titangdanak nga agbantay iti rabi Pudno ka di nga danangag mo alalaki alimabas iti parbangon.
Podno day tamanang, adapay nangag ko nga uni ti baka. Salbag. Ada ka din si Mangbay amang ngagab iti baka. Itay bigat manang, ada dua alampong kan barbasan nga imay gimatang iti rekado. Gimatang da iti suka, bawang, paminta, soy, kan sibuyas. Tsaske. Diyan nga tabakak tinggatangan da iti Ricardo. Sana mabalin da ito eh. Ang mga nuulitan damanan. Pagwardyaan nyo ngamin tapno di daman ang takawan ti baka yu manang. Adda nga ta armas dagiti sinalbag amang ngagab. Injak amo no armas di atidug anabungon iti sako manang. Naggapuan nga ta dagita amang ngagab. Itala ang anakitak dagiti alalaki manang. Anya ka diti maipaay ko kada kayo, misis. Tinakaw da idirabi iti maysa bumalasa nga bakak, apo pulis. Anya ka diti tsura ti baka, misis. Alanganin ang mabawi tayo pa'y dahi abaka. Gapo tanapandan inggatangan iti Ricardo. Kasano nga mo yung iso tinggatangan da iti Ricardo? Agropro pakano amang ngagab dagiti napanggimatang. Sa maysa, parbangod iti inlabas da iti asidag ti istor. Saan tayo abas tagatap? No saan tayo anakita mismo tinangala, misis? Kan maysa, saan anakita ti akin kuko iti istor? No di kat nangag na lang ako na yung. Namuray kasta, padasan tayo abirukon. Imbag na nakita ka dito asidag ti rancho. Sungbatam amin adamagag. Bareng matuntun tayo ti ayan ti baka. Wen, Madam Pulis, mapantayo ko iti nakakita iti nadadahil nga alad. Nakita mo ka di dagiti nangalay ti baka? Saan, Madam Pulis? Basta nakita ka nadadahil ti alad, ken adda nakita atugot ti baka, ken tugot ti butas. Alo, mapantaman nga rod iti ayan ti alad ako nam. Inta, Madam Pulis, barang adda pa'y dagiti tugot ang nakitak. Nagtudong kami ni Di Kalman. Nabasa ti daga. Madlaw pa'y siguro dagiti tugot, apo pulis. Nabaya, gadi tayo nakaraman iti baka. Naimas ti kaldo ti bulalo. Ako matayo nga kaldo, bossing. Nalakalaang ti panangala tayo iti baka, tanamo. Kan nalakalaang ti panang dadaal tayo iti alad. At damot gayam amom saldo. Iswasika ti makanawan ko. Nuawan na mok, bossing. Adak pala ko may pagbaludan. Iswamaya ti panagkuyog tarimwar. Imbag ta nakikadwa ka kada kami. Tapno at nakaduwak ita dito'y hideout. Ngun, bossing. Imbaglangan tado tayo. Tapno at nakadwa ta sumango ka dagiti pulis no masarakan da tayo. Mayat man ang tinapanunot mo. Panakakalasag tayo da. Isungarod ngayon na lokoy ko ida kumadwa ka data. Tapno at dakadwata. Dahito iti kunak ang dinadahil da nga alad, Madam Pulis. Adangag pa'y sutugot, tanabasapay ti daga. Madlaw asimang at da ijay bantay. Limabas da iti asidag ti istor. Ano, mapantay di asidag ti store nga ayan ti dalan nga agpabantay. Wen, Madam Pulis. Imbag lakit din, tadida inan ano ti store. Imbag tadida hinold Ha? Hold up, kunayo, Madam Pulis? Un, masapula kasaritak ni bakit aliya. Tapno matiliw, dagiti managdakdakas. Ala, mapantayo nga rod ijay balayda, Madam Pulis. Gumatang kami man iti inuman mi. Sakbay nga adda isingasing ko kan ka. Bareng matiliw, dagiti managdakdakas. Anya ka di nga isingasing yo, apo pulis. No adda na isarong dito'y ama nagdakdakas. Ang mga nuda kayo ti isarunuda at akawan. Ha? Ay na, saan kumamot apo pulis? Mabutang nga klakit di. Tulungan da kami Isungarod nga agtitinulong tayo. No lakit umanugot kayo kinni bakit aliya. Matiliw tayo, dagiti managdakdakas. Sige, dumngagak iti isingasing niyo ako nayo, apo pulis. Imanugot ni Leia ang makitinulong.
Tapno matiliw tayo dagiti managdakdakes. Adda na kay baga nga dada dita kabambantayan. Anya ti aramiden tayo, Apo Pulis. Mangikabil tayo iti bakam iti asidag ti store. Kasano no may daalaan? Di pa'y kata, siya kun tinapukawan iti baka. Kabayatan nga adda ti bakam iti asidag ti store. Adda kakadwak a pulis nga aglemeng iti asidag. Kaya tiyo asawan, yapan yo ti bakak. Correct. Saan mat amaan ano? Tatiliwan mi maten no gamdenda nga alaan ti baka. Adu kami a pulis nga agsipot. Basta ikariyo nga wanda ka sa mapasama kiti bakak. Saan ko ang maikari? Ngam kaya tiyo ka di ang matiliw dagiti managdakdakas? Wano addan tumanen alaan da bakam? Sige man laangan, umanugotak. Kasla kayat kumanan ti sumalog inton rabi. Intayo alaan ti linaw ti store. Tapno at damanan nabas to tayo dito'y bakir. Adu nga agpay so tilako day jay nga arak. Adu pa'y tibir. Dilata. Kan adu at tinapay. Unyarod, awan kwarta tayo nga igatang tayo. Hindi na pan kami naging gagatang iti Ricardo. Nakita mi adakalmat nga store. Adu ba si tilako da? Pakairanudan tayo manan ti linaw da nga store. Libre, numala tayo amin alako da jay. Kagadwa! Sumalog tayo nga rod. Kat agranak tayo manan iti arak, inton makasubli tayo dito'y hadaw. Nagmayat ti kastoy abiyag. Saan kahit nga dayjay pagbaludan? Kastoy ti aramidon tayo. Ipagud tayo ti baka iti asidag ti store. Tay ko dakon, siguraduan yung awanda ka sa mapasama kiti bakak. At daglamang iti unag ti store. Iti lingid dagiti batukan kay kayo. Umay da nga ta ita, Apo Pulis. Saan tayo nga mo? Nga masapol nga gridam tayo amin. Ang mga nuad da armas dagiti managdakdakes. Kasano no ada paltog da, kat paltogan da ti bakak? Day talaka di bakam tinapatagkan ka, misis. Isungarod nga irimedyo tayo ang matiliw dagiti managdakdakes. Nasaya ata no matiliw da. Ngamno ngay saan? Taday tabiyag ti bakak ti maisagmak. No may sagmakman. Ila ko makarne. Saan ang masayang? Dandani tayo ni Jay Store. Saan ka di? Ababa ilang tagbambantay jay ang kunayo. Pudno day ta, bossing. Nalakalang asar kan ti store. Mayat. Tidaduma. Mapan mangalay ti baka. Kat tidaduma mat. Mapan ni Jay Store. May mayat manan na. Agpiasta tayo iti arak kan karni ti baka. Aguray kayo man. Saan ka di baka ti nakapagod iti sirok ti kayo iti asidag ti store? Un nga, paiso. Naggasat tayon. Dua bilet iti may salaang abato. Umay kayon, kakadwa. Ala, idauluam ti mapan mangala kadag iti baka. Ta idauluak mo ti mang serak iti store. Agsagana kayo. Adda sumungad alalaki. Puro dalampong. Di da siguro makapapukis ijay bakir. Tawan kartib da ijay. Dito yung ta-istor ko ti papananda, Apo Pulis. Agturong damot dito eh. Mabit lang. Senyasak dagiti kakadwak a pulis. Ay na, agpipinaltog kayong samatan. Ang mga numairaman kami nga awan paltog na. Di ka madanagan. Agtal na ka lang. Ingkakidagpak ni ijay sulit. Ay, sige, tama nga no alaan da ka hostage. Ay, delikado. Saan mo nga irikap ti store? Taapaman ang makaunag da. At da kami dito'y amang uray kadakwada. Paltugan nyo ka din, dagita man nagdakdakas. No sumuko dalakit di, saan mi ida paltugan? Sige, agko na kayon. Ulutin yung tibaka. Tasarkan mematan ti store. Mayat, ta nakalukat ti store.
Dahil laumunag. Ha? Nga kayo ti mayo. Ha? Hindi yung kaya't abuntak ti banga-bangayo. Anak ti sinalbaga. Adda polis ditoy. Awan ti adu payaso. Ingatom ti mam wano paltugan kan. Sana ka patiliwa si bibiyag. Hindi mo kaya't ti sumuko. Ah. Latingita. Soko. Jakpay kaya ti matay. Sumuko kayo amin nun. Ano di kay sumuko? Dakas ti pagbanagan nyo. Ti dakes nga aramid, dakes met ti pagbanagan na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.